veces los quise ayudar, quise sentirlos como hermanos, quise tomarlos de las manos, pero no podían despertar y entender. Un día en el silencio se arrochaban a rezar, ella luz era su Dios. Yo les grité que despertaran, que la verdad allí no estaba. Los profetas no son luces de nieve y de Dios.